thsatsü tsü tu, abi ihsanü ngunung. Akhudiba tsü, kuthsi müiba, the love of money. Kuthsi müicho kunü, akirü khüdu akangla, nü tiki yangchichola, amüko tsü ngu sore. Shomrü thsaba, relationship. Bekhyah akhiza nengdang. Tsuzarü akirüti, nührü ngude künyangre, Tsingrangba-nü akirü müwajüng. Aronung nyümong yangtong, kuthsi tsü nührü lile, nührü apümnü ako ngunüki. Nyümong bakunü turü, he ho, he ho, he ho, he. Shiking müyenü nengdang palümre. Jisu-nü khode ako, nguba künyangnü ronung, turütinü nü barajing yale. Ihsa turü bekhyahla, akurü tu kihchicho, ko adrongrü yangtong kihchilicho. Ta chünye hiba shangla, akhi amüdhe tunü, alimih tsü tutanü tsiyale. Nyümong bakunü turü, he ho, he ho, he ho, he. Shiking müyenü nengdang palümre. Jisu-nü khode ako, nguba künyangnü ronung, turütinü nü barajing yale. Chünye akizarüti, lümlong yangchinung müli, yongkha te tu shangrü thsacho ngure. WhatsApp, Facebook, mobile games, la tu bekhyah bekhangre, hiri apüm bejüba mükapchi. Nyümong bakunü turü, he ho, he ho, he ho, he. Shiking müyenü nengdang palümre. Jisu-nü khode ako, nguba künyangnü ronung, turütinü nü barajing yale. Lord, you brought us from a mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind to a better place. You brought us out to bring us in. Oh Lord, you brought us from a mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind to a better place. You brought us out to bring us in. All those years, longing for a land we could start, much too weak to stand, and they took their soul, their soul, their soul. With no place we could call our own, with no song, Lord, you heard our groan and you made a way where there was no way. Oh Lord, you brought us from a mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind to a better place. Ting ya kang de mo kube. Ihsa liba limih hi lümting, ati nyünung azungti ko anga nü jilile. Hila ihsa turüti licho, ta chanya amüti shami müngu sohpehcho. Ihsa jümürüti, amüte, jingki atsamükya, ayang aho alicho. Along mik mungke arüh akang licho. Amürarü bekhyah khüdula, khüdunü khüdu nyemta mükutu yangchilicho. Amüsirü tsü atrorüki, anengtsinü nengse nengkhuntu yangchilicho. Ihsa jümürüti, amüte mühuba, jingki atsamükya, ayang aho alicho. Along mik mungke arüh akang licho. Ta chanya anyicheh shamila, ihsa jümürüti sü yingkyo akang mülibai. Amüi müzehba akang toling, ta apüm te yutsirü sü ying atsa ngusoh. Ihsa jümürüti, amüte mühuba, jingki atsamükya, ayang aho alicho. Along mik mungke arüh akang licho. Along mik mungke arüh akang licho. Nührü apuleng te anyangya tsü. First of all, I'd like to thank God for giving us this beautiful morning, and I also like to thank each and every one of you for coming in this 57th sessions of Kiphire Village Student Union. Respected our Honorable Chief Guest, Shri Isaac L. Zalambi, President, Kiphire Area Sangtam Student Union, well-wishers, invitees, Kiphire Village GBs, executives, elders, distinguished guests, and you all, my dear colleagues. On this auspicious occasion, I am pleased and honored to welcome our Honorable Chief Guest, Shri Isaac Zalambi, on this 57th UPA Kiphire Village Student Union sessions. And I also like to welcome each and every one of you, the distinguished guests, well-wishers, invitees, GBs, my dear colleagues and students, on this very blessing and a beautiful occasions. You're here on this occasion is a blessing for each and every one of you, each and every one of us. And I also like to thank our Honorable Chief Guest for accepting our invitees in spite of this busy schedule. Sir, we are so thankful to have you among our midst. And I also like to take time to all the elders, to all the elders of the Kiphire Village on these special occasions of 57 UPA. Students, college students, and all the distinguished guests, I here to welcome you, each and every one of you. And I also like to thank Thanyangba, thanyangba pümchirü. bekhyah. Olo akhudicho bekhyah la tsü. Amürarü surola tu licho. Olo akhudicho bekhyah la tsü. Amürarü surola tu licho. Olo chengi shangla. Olo chengi shangla ti müdhekha. Akhi amüdhe be kutsi yale. Akhi amüdhe be kutsi yale. Olo chengi shangla ti müdhekha. Akhi amüdhe be kutsi yale. Olo yungpi atsa atsa hita. Nührünü khyünung alongdi lile. Olo yungpi atsa atsa hita. Nührünü khyünung alongdi lile. Thanyangba thanyangba chinge. Nührünü sa atsa müchüroche. Thanyangba thanyangba chinge. Nührünü sa atsa müchüroche. Olo kipi yangthsarüti yore. Olo kipi yangthsarüti yore. Nührü lide amüwa tsü. Nührü lide amüwa tsü roso. Olo kipi yangthsarüti yore. Nührü lide amüwa tsü roso. Olo ihsa apüm keta. Hello. Na, nyichine yade. Ihsa azi Tsalambi ko abi la roti, ko nung roti na, akoda aro züche müchang, amübüticho yoro ki müthesro. From chief guest, rupees 30,000 to Kipi Village Student Union. Rülise, SDO, rupees 10,000. Mr. and Mrs. K. Rochungya Sangtam, Labour Inspector Kipi, rupees 1,000. Deputy Sangtam, rupees 1,000. GDHSS. Kipi Town Student Union, rupees 1,000. Kang Mr. Executive Member, USSC, rupees 1,500. Mr. Kamchoba, T. Sangtam, President, KDSU, 500. Yidingse DB, rupees 2,000. CHM Sangtam, rupees 500. Ajase Sangtam, rupees 500. Mr. Chochimong Sangtam, Langzang Village Council Member, rupees 500. Tungse Sangtam, Langzang Village, rupees 500. Mr. Adingba L. Sangtam, Sangtam Students Union Kohima, rupees 500. Mr. and Mrs. Matthew Langzase, rupees 500. Sinai Moses L. Sangtam, rupees 500. Mr. Tijasi Anar, rupees 1,000. Mr. Siobi Sangtam, VP, Eastern Naga Students Union Dimapur, rupees 500. Mr. Akiba Anar, RMCL Kiphire, rupees 1,000. Mr. T. Chobimong Chingru, rupees 500. Mr. Sechuba, VCC Kiphire Village, rupees 1,000. Mr. and Mrs. S. Sebitro Sangtam, Secretary, DC Ward, Kiphire Town, rupees 1,000. Mr. Kinibi Advocate, rupees 500. Mr. Asuchung Tikhir, rupees 500. Mr. Lichungse, Secretary, JDU, rupees 500. Mr. Chungdiba C. Sangtam, rupees 500. Mr. Yanghose P. Sangtam, VP, Gasu, rupees 500. T. Jiking Sangtam, rupees 500. To KBSU, rupees 3,000 from Adeki. Mr. Lidingse TV, Kiphire Town, PY Amulung, rupees 500. From From Sejungmong, Information Secretary, Gasu, rupees 500. Siola D. Sangtam, Changcho, rupees 500. Miss Lurubila, Cultural Secretary, Gasu, rupees 500. Mr. T. Jiking Sangtam, Games and Sports Secretary, Kasu, rupees 500. Mr. Sili Ana, Sechong Village, rupees 500. Mr. Hiroli Sangtam, Sechong Village, rupees 500. Mr. Sejamu, rupees 1000. Mr. and Mrs. T. Achangba, DB, rupees 500. Mr. Chuchungse Sangtam, rupees 500. Mr. and Mrs. Sepungba Sangtam, Siochung Village, rupees 1000. From Shri Liose, Changcho, rupees 1000. Mr. and Mrs. Libicho Kipijang, rupees 500. From Mr. D. Yanglicho, former Executive Secretary, Kasu, rupees 500. Mr. Ijamung Langop, Kasu Advisor, rupees 500. Shri Sebekya Mongza, Town DB Kiphire, rupees 500. From D. Sedongli DB, rupees 500. Shri Chabungba GB, Okhi Village, rupees 1000. From Shri Pungsiba, President, Wangkim, rupees 2000. Mr. Archibus Simon, Best Information Secretary, ENSF, rupees 1000. Mr. Charles Sinrup, Sub Inspector, Fire and Emergency Services, Nagaland Kohima, rupees 1000. Rupees 1500 from Alfred L. Sangtam. Mr. Achungba, Social and Cultural Secretary, ESSC, rupees 500. Mr. and Mrs. Anangju, rupees 300. From Mr. Charlie S, rupees 1000. T. Chabicham, rupees 500. Shri Sachicho Mongza, rupees 1000. Mr. Aza Chamti, rupees 1000. Mr. Agido V. Sangtam, ex-member USSC, rupees 500. Shri Likamba, former president, USSC, rupees 500. Mr. Sachiba Kifidang, rupees 500. Mr. Louis Litrise, Executive Chairman, USSC, rupees 1000. Maduza, Yichiri Malung, PYE khyang, rupees 500 from Achiba Anna, RMCL Kiphire. Chief guest Maduza, dancing group khyang, rupees 500 jure. Adi Maduza, Yichiri Malung khyang, rupees 1000 from Adekin Power World Kiphire. Adi Miss Marlene khyang chief guest na rupees 500 jure. Don't speak. Ting yuwa, khata ani nyanung tu, ipa yu atsa tsü, kikili ningtang lile. KBSU ting ting yuwa, ani nyanung, ipa ting ting yuwa tsü ihsa ningtang. Apüm yuko balong dire. Ihsa ready. Yangthsa ready ne naba, mayu ready. Azazi. Ihsa, makang mashiliba. Yangdongtinü, Yichotinü, Amülongtinü, ihsa yangrü tsü, ye akang alirü, amüdherü, asisarü, ako achirü atong linung charo ko ba, khütang ihsa sishirü bai, ihsa tangchirü bai, tanye ihsa yangla. Lümting khangla ati. Ihsa tsü ting ting yuwa mükyo. Atsü te lümte. KBSU ting ting yuwa tsü khüta anyi nyenung. Khüta longminung. Ko chilanü sü yorbai. Hütsü ko zardi, achirü zardi. Ate, ihsa shirü yubanü, abi liro choba, abi azadenü khimüsu choba, tu khüta nührü te thapyo ko, ihsa te thapyo ko, apümnü hütsü lümkehba. Chikhang le müwako. Ta, nührü nengdang ting ting yuwa tsü khüta anyi nyenung apa, chila yoliba tsü. Ihsa yangla, lümting khang. Nührü, class thüre ba thsaba. Thüre anyi khiko, thüre asang khiko, thüre müyü, thüre münga thüruk khiko ba, atung lirü bae. Tanye, kümüdeo, azardi, pura khichi la müchicho tsai. NLG khüdu, rili se li hinung ko. Rili se do, rili se kyo yangdong le chi chede, la khüdu chi chede. Rili se na hütsüba la khüdu de khechoba. Ikhang te khingkur thsang, atherü thsang. Sünü ikhang te NLG hirorünang, ihnü la khüdu chenung nang apa abinü nyingchoba, yanglong la, hi la khüdu hokum kebule. Sünü sa de tashi, mükhe. Azü khenung nü kapna itsurü zardi, akhirü zardi, amüdherüdi. Ne, adingding la, azü khenung nü yonü thingke müyobuba, apa du lümchi khiya khangle, ne ta ko, ne unye kongla churang bule ba nü müdhe. Atse, atse ko, nührü. Khüdung khanyale. Ihsa turüle. Ho tharure lepe. Hiba yangdi müsüchale chibe. Ate yingsha. Tsuzarü, chungkurü, atherü, azarü, azirü, khüdu achiri lakpi. Tsingrangba-nü müwajüba suche zishe tsonü, hiba thanyaba, athanyauba session. Turü yo yuche, liliya, thalungba, ichang thsata tsü, Tsingrangba-nü müwajücho tsü, künyang sü dara pümbe te, itsang darung kusure. Ita la bicha i shangrung, bicha la ita münyingalung. Hütsüko adile, hiba yangla, turüle yangchibe, tuturü, kuruti bishirosho, ya pümle, ile, khüdu anye. Hiro le lile, ya pümle, tuthade bishiro, tuthade bishiro. Ya pümle lede, khüdu, khüdu, khüdu. Lede shu thalo, hütsüko, lede pümle. Hiba ite, hila, Tsingrangba-nü müwajüba, ashizirü, khüdu nye, sürüro ziro, chingkurü atherü. Hütsüla, ihnü tsure, ihnü dire, thamale, shomale, thongukhala, hütsü, lamasila hi ko le tsure te, thali, shomala atanya, ateta le tsure te, yolungba. Hiba, nyanya, ihnü, hiba yula ho tharuk te, shomachire. Ho tharuk. Ikhatsalang biba hi milau. Ikhatsalang biba de milau. Ho tharuk tsü, sürüle yangchinung hunanü, turüle, hiba milau, hiba milau bibe, yangchinung ngure. Turü bekha surkari himaro de, bicho müli. Bicho müli. Hütsüko hibibe, yangchinung hube, hile, milabe, hile, milau, lakshebe, apungla takabe, hile mishang thabe, yangchibe, li suro yo hi yangdong, ati khüde yo mishang hile binung la. Hiya pümle hung tharuk la, müthenang he, ata, azirüle yuje arakha. Ile chonye se, hi arakha ye, azirüle mütheli. Ile arakha yuje chonye, azirüle mütheli la. Ata, milau hi first. Anyüh pun la tsü, shangpung pung. Hi tsü turü bekha la la, bibe adele, shangpung hi tsure, ko hila tsü shangpung hi tsuba la tsü la, pung kyo pung hila tsü aki süre. Aki hila tsudibe aki sübe khang la, amüyangba, khürü, azirü, baba de, müthingnyitaba, nungkangtaba, shiri rihurü, abi kesülung, abi chisülung rode, za pachurü, ai miyang, pungki cha. Abi pungki, khode abi, cho mükang la la, hütsübe khala, ida kesülung nyang lamnye se, mükesü yonung la. Chasülung la nye se, müsasü yo. Hite yangtsa peace yo mikre ko. Peace yo turü bekha. Yangtsa yo pungki yo pung ko. Hite turü le hi atungte. Yangle yangla. Yangtsa thaba. Bishiro de hi. Asao pun la tsü hi tsü. Pung, shangpung hi nyi tsü. Ile, irandu tibi thung iche, lupong samba thung tingda dele, iche khada ko, iche jubuta ko. Tanye dele, iche khada rete, ili tele, lulang hute. Irandu li tele, lulang hute. Anye sa ko, chau tale tire. Ta ili te pungla te, bishamba ko. Ta irandu tibi thung li te, Pung la tsü michang zale. Tanye ihrü tsü, müchi mükatare tsü, pung sü mütakatare ba tsü, hila turu jula, pung mila, tsu chang chang ko de, iche, irang ju iche kala tsü ro lang, michang zanye tsü, mütakatabe, liro ba tsü, tosmon la pishpa. Shara mara, mükamo ta shola, michang mi mütakatare ba tsü, hila long lang he. Ata müthenü. Turu bekhala, shuchi yung tide, shara müyangra. Chida shi hilala, aphat ki sepe. Anye müyangrong, chitsa, mücho yung. Shara müyangra, tsam hi tangdaba, tsü hilala, abi, imüyangba khyang hila titi, amüyangba le iche, hila mücho yung, chota tata ro yo lang. Hita tita shing. A titi ro le titi ba de de tita shing. Hita tita shing ti jong lang. Hita de po shing. Hita de po shing. Kambo sori de shing. Ta hita aling de po shing. Po shing de. Tsutu jela, müyangra ro de, hilala, aphat chayobe, akit sababe, chokchuru sejeba, amüyangba khyang chabe, hilala, yo, anye chota, yuke kharo, anye thapta ro ba de, po shing hilala, arang do, achelu, anye, müyang tsala, anye thimala ta, Abüdongba la ha, imüyang la le hi yongte. Amüyangba la ha, la se kang yongte. Anye chemla ta, anye pimla ta la, tap ta ro shoba, hi te te, tita shing, po shing, zire lang. Hi te te, yola pi shing. Yola pi shing milin de tu. Hite shing tanye, hite atila hute. Atila hute, shara mara hola. Pipe atila hute, hite te yola pi shing. Hite ida atila hute pipa mala, hite shidung shiro de, kodi de ilala, matang matang la te, yongkhai lala, shira tung de, ashiri khyang bachare, hite te, yola pi shing tsirü nung la. Ata, eta mini te te ra pon, bathe. Rongtsü ita, chanya te tita de, ota picho mala, hite athongre, athongre rongtsü, arore kesarü, khanye kesarü rongtsü. Hi piba tsü, ami lisho rongla ata tsü. Arore mükesakala, khanye mükesakala, hi hite pipe, lulu ra shinung mako, hi pipe, vali roli tharung mako, ta kode, khanye kesala, arore kesala, hi pipe, ronyi khadulele, anyi, ronyi nyilo, hatape, hi pipe, lulang, philang ma lulang hute, shidung shile mi, kode hi pipe, aronyi nyipe, tsahuti nala, shidung shile mi, a hile, arore kesare. A hile khanye kesare. Rothongre. Hile hi tu yangrü nü rothongre. Eba. Shire le mila abi tsahuti de tsü. Nam shapo bo le. Tro le. Hite taro kode pipe. Hं. Aha. Hं. Hं. Rashi nang le. Tro le tsahuti shong la hite. Cho, hite, athongre tsü. Shamtsü hite, hi ida, kuku kuronra. Shamra khalani. Pimüchi, pimüchi ta roba, hile adile, shamtsü, hite, ida reza songba. Hi pi khala, khanyung dese, shemu dese, khatbele, manya, yabe, pipe, tsarmali de, dur bekha, tsüre le pipe, shemu de shidare, khanyung de shidare. Hate ko, shamtsü ite, Hihi, thsalu müsung thsa bire. Hite tsü, kihchonang tsu. Kihchonang tsu, hite, sa tsu. Hite tsü, kihchonang tsu tsü compulsory ta hite tsü adi tsü. Hite adi le sa tsu. Sa tsu e ata tsü tsü, ashi ye di re. Atiti mükok thi bicho la, azedi biba, arara biba hite tsü, sa tsu tsire. Hi tore le, sa tsu tsire na. Iti hita, ita tore shala. Iti hita, nyitsarü, zatulara chung. Nyitsarü atselo, linyesa, iti tsü, müsa kyungkurü, kyungkurü müsa le müpire. Hi iti biba tsü, yangdirü, yangtha thanyesa, apila, shuching yungti mülikhangla, apila shume kyale mülikhangla, apila müyangrü thsa mülikhang mülishakangla, yungti le shuching le, thsadanyerü, anyasang, müyamünga taku thre, mükesa tsukhangla, abi lingsala müzakhangla, anya thela nyele, khwajesa, anya suro shechele, lingsala müzabe, likhangla, iti tsü, müsa kyungkurü, zatularüti müsa, pirung mükokcho la. Hita iti tsü, ita kutong che nyasang thanyese, hita alungkhung chai. Hütsüeko hita, apu abikya, shume kyerü, anyi tsirü, shukuro kula tsirü, mükhale shume kyerü, langtha tharü, kurü tsirü, hütsüri litsirü dule, hita bibe, alu bede. Changshi lang sonye, o kalang kalang sonye, alu bede, alitsirü iti birong, apu la thongrü thakangla, rongtuta khakabe, anya thela nya, pritha phitha la, wali ro li li ro shorong la, ita, yangla, turü, apümnü surode, ya apümnü te, ate te te, mütherung tsatale. Yukhe apüm, tsulurü, kula bishi ba apüm thamro ko, ate chelongrü, chelongrü ne yonung. Masi. Biro ba tsü, momtse, titse, tsesu, liti. Khutse, lutse. Tharo. Tharo tsü, atongte. Chelongre la, hinyi la. Atongte chelongre tharo la tsü. Ita turü phamza, yangchebe phamza müsuba. Phamza tongba tsü, lutse. Lutse tsü le, phamza tongpe, phamza tsü le, phala mülokpe, yangchipe, shuching yungti le, liro shoba, achalu, arangzu, anye, changta le, liro shoba, yu, hütsü, lutse. Lutse tsü, tu thala bishiro, lutse tsü. Lutse tsü athingnung azi kya e, ta lutse tsü tsü tsunung hola, abi tsü raja khacha. Lutse tsü tsü, ate tsü ba tsü, khode, ita turüti le, kila la, wanu e lang la, lutse tsü ngu binung, hütsübe ate le, lutse tsü, hütsübe hala kel, hütsü khüdu, lutse tsü ko, khode, la suba anye baba la tabe hütsüla, phiyokbe, bibe. Khode sü, müli roli müthaba. Shu hi ji lula tsü, lutse tsü, hi uba hala kya tsü, Roma la anye khang changbe mütong bulong. Hütsübe lutsa phitha de, hütsü mütong bu khala. Mütsi khyang chinyere tsü, lutse tsü pere tsü, hala kya tsü mütong re tsü. Khode sü mütsi le ita lumürang yere. Khode sü ita khyang mütha kare. Lutse tsü tsü le, khode tsudara. Tsü dularüti, ita literüti, azarü le müsurang le. Lutse tsü tsü ngupe, Aroma, kutsü müro sung shilam, adela, shute tata, kute thi takpe, takpe, ngupe, shute tata, thi takti na, takti te, hije tsa bano, hütsübe aroma da, kukhang dire. Hütsüba kukhang diba, hütsüba baba, hütsüba to. Kutsü kang jiyeba. Shute, ngupe, tsaba ba, ta, ramba, ta, la, kutsü ta, zirobe, azarü sha, ba tsa kare ni. Azarü sha ma sa, ba tsa kure ni. Hütsü shute ta ta atung de lang. Ade, jelang ro la. Sho pa lu ta ma sho shinung. Tanye tu tsa de tu bi sho, hütsü püm lar de jo lo. Ya thoksi. Ya thoksi jelang ro la, ya thoksi de ta. Ade le, sho ti, sho lu, sho, ashalung ta, sa ko ningre ta, abi ta, tsalang le. Shakare. Tsalang le shakare. Ta ko de ya thoksi de le, ida le, ling na le, abi te, fuli lang le shakare. Ya cha de, fuli lang le sho be shakare. Hütsüle ya thoksi ate de te, amu ali, anyüm kama uta. Tudu jelu anyüm kama uta likhang le. Shara mayang le le, ade le hütsüba shaku. Fuli lang le sho ti ba de ro de. Hiba i tu ba oi. Ya thoksi shaku mi, tu e be de le, ama shenang she shi ba. Ako le, ya thoksi yo la, hütsü, ayak shaka de, fuli lang le shaba de le. Kui ki li li yam ba ta re, amu li ma chi ma kata li ba, hütsü ya, hütsü yang tha de de, hi ya thoksi mi, tu tha sho ama shenang she shi yo be, cho ka ba da po ne de la. Ya thoksi de, ko de, ida, pung chang lang le, ade le, hala je bi be, hi wa le, ade le, abi, lu la de, abi, ya tha ya ku yo la de, khare le, hala je, bi be, pung chang de de, hi u be, jo bu re. Tanye sa, hala je me le khang le, ya thoksi de hi u be, abi shing ba tong, shing yong kha sa be ba tong bu jo de, de la de, a pung ro song rong ba. Pung ro hi ro song rong ba. Hütsü, hala je me song de ba tong bu re. Hütsü la, ya thoksi de, atong de tu rong la, men asang i de, atong de, bi shi ba ko ro li le. Ba de, ya de yo re. Zong i ba de, tu ning da zong zi ro. Hi ba de, shi da le, zong i de, apüm le, hi bi be, hi le zong di be, nyitsarü, rothsarü, rozirü, shiyabe, hi le ko, zong di be, azong di be, aro nengdang be, hi le bi be, shi da ba de le, ida zong di ba, ida zong di be, bi be, tsa di u, aro le shi da ba, ke sa ba, tsa ba de le, hi de de zong di le ba, zong de de ida zong di ba de le, zong di le ba. Ade de hi de le, yang zong adi, yang zong adi de, ala ka zong se di le, hi de le adi atsing. Zong hi de le adi atsing de, hütsü de de, yang zong di le ko ala ka zong di le. Ko de ro le de, ani me lo tu tu de, songpung tharo la yang zong de hi ro, kong, a cham di be, senye i la sanung, kanye i la kanung, aba, tu re di a thong re di le, shak si le, hütsü bu ki mani be, tsa cho le, yang zong de kam cho le, aro re di shi da ko le, li ro sho ba, zong, hi hi de de, zong, ta de de, hi de le, a tu, a chung de, yang zong, ala ka zong, a ko zi re nung la. Nyitsarü apüm le tsümüthe. Ida turü. Lutsa phitsa. Mükokbe yangu tsakung roba tsü. Tu kata sa jo le. Müthung müthe sho la. A, tulo. Tanye da turüti yangu tsakung tikaba. Lutsa phitsa, welu mabe, ayangdong yangdong, shida lungba. Khode lutsa lang le. Roshing re, pamji, roshing wi. Ako thabe dula, adela, hütsü jala roshingba. Lu thara te nye thara tharo. Rozire, lepe, adela, rorinyare te, nye thara te kuthare, thaba. Shida roba, keta roba le, turu bekha tsü, tsang mütiba, yangkongba tsü, hütsü thsacho le, ila turu. Yangkong yangshi mürü mürang le, chungsa roba tsü, hita liro cho le, hütsü apüm tsü le, müthenü. Arore kesebe, kote hirung lang le. Palu tsudare le, athedare alam chingre le. Arore ching, arore kha. Kunyang te phala le, kibung phala le, thabalung ba yokbu ba. Kote, yangdiba chochoba, adela, zete lang le. Shibalung ba, azar dimi, a lukchang bibe. A müsi di solo be. Arore sha keshi solo ba. A luk bibe lo be. Arore a ching khare hinung ba de de. Atsu dimi lo be ko, ko, ko dam shi sore. Ko, ko, ko keshi sore. Hütsüba atha de de. Ham chu be adele. Chidong helo ta chidong. Achangka la be kere ko. Hinung be lite kuyun te. Za tu la re tili me. Adele are iti te bibe. Kha ma kha le loksa. Loksa akija. Hütsü bibe. Adele iri tutura khare kesa iti ko. Iri tutura khai kesa iti ko. Hita kha le. Iri tele mi ba kha le iri afale li mi le. O, tsako, bakso, imung lung chiko, ili lung chiko. Lere hiri le, imung kesa jo. Lere hiri ili kesa jo. Lere hiri le ifu kesa jo. Lere hiri ili kesa jo. Lung chiko, bakso, bakso. Aba, iti, iti tela athala ko, ko, ko chi le. Luksa tela athala ko, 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 ali tela mi ko, ko keshire. Amüli lang thsaba la, luk yang thsaba la. Hütsü te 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 turu bekha la. Khode, athela thong di le. Ila kesa hindi ba teri yang la hube. Luk yang be kesa chungura thela. Khasa ka hinung nang le. Za tu la ri di mi le, afa le luk yang ba da. Kunyang te hiu ba. Adele, hütsüba iti tele, athala ko, ko chi shire. Luksa hütsüle mi le, ko, ko ke shire. Hütsübe tu le, apüm le. Yang mütu, zete zejang, atha ching, piri thabe. Ho he ji ke dongbe, kunyang te thi. Ho ji me le dongre. Hütsüle, arore, ila ni robe. Turu tile khütoi, shita, kesho le ida yang hi jo pujero. Ida turu ning senung bai. Tsurangba ning senung bai. Ida apüm le. Tsurangba le ida ma te ko. Ida turu thongro tile robe hi hi te. Kesho chi jo be. Tsurangba le zi che be. Mo ba che le li ro ko. Ida turu yang cha. Tuturu chelang re bibe, tuturu chunu re bibe. Hiro so ta apüm ta, lang kalung sa ta le. Shome kede. Shome kede. Lokshing. Salami sunu, salami kelung. Anyi loksa, khat bile. Plate tele avapa. Zalung. Ida turu le. Shome kyo turu le. Demo anye. Yamo asang, zalung nye thunung tsakpanung, zalung nye thunung tsakpanung. Ida turu le, aluk tu zashira shikang le. Tha le se shuming kelung mi, thalung da le luk tu zashira, nye mo mo khu, thalung da le luk tu za. Ya pa khang da nye, shuming kelung tu luk zalung ma ko, pai da mi da zalung ma. Da nye shuming kelung le, aluk da ala zare. Ala la ala za ba te, tulu, kem chakang la ba ta jo. Keme chakang la ta atsu to ashak thera ba. Aho ta ashak thera ba. Hütsüle adele. Shime kere te. Yamo asang sang. Yamo anyinye. Za nye tübe tapatala be jopore. Kote. Imaya. Kula ene kelung hu la le. Ene tutura telure kha asita. Lokza tsara. Afeche. Amazak. Ne khatu. Amünyi kelung, nye khüdu ami shulung, khode ida turu tile, Miso ho thachinu zatula charabe. Kyung kholu. Thanyabi mo. Thanyabi mo. O, o, o. Mo jalo. O, hui. Hui. Mo. Thanyabi mo pe. Adele doro be. Ho chung bunye sa. Yali, yali, yali be. Chungji yaba. Kesore. Hütsüba misa, mara suro atesa. Ila turesa. Achile ABC machine sa arüh amütsa tsa anga turiti sa. Arüh arüh amütsa tsa, amüyangba kya müshatoro, amüyangba chi müshatoro shinang tsa, khode hutolang tsa ba, ayo kong, katang halang le, adele, thongchaba, thongchaba tsa tare, ami sem müjing la tsa, Phorebe thi asangba jebi shapre. Shapba ata tsa to. Amüyang tsa tsa müsakbe, Manya da sobe ring soroba. Hata ro khode hukching la ta, machang kata shi ta, kya masha kang la ta asha. Mare si kang la, mare si mi la, achung la se chere. Hata be, khode te mahashi, machak shang be mahashi ni la la, hata apüm la ta, Nyitsarü apüm la tsü, kümücha kang la tümü nyerongba. Khode kümücha lang la, nyitsarü apüm la, ba shungdanung iza chanya tsü la zaro, pokshera ma tümü ko. Ka chongka de de la, amüyangba thakla zam shinungba. Hütsü tünü ma tümü ma, ade la ma tünungba, ket tünungba ang. Ma tünungba tsü ba Shibülung lirüti, ihsa apümnü, turü lirü, lirode, lusa phisarode, khüta chidongcho, hütsüko arorüti apümnü chapope, nyilo kihchire. Acha zore. Bano ko ja shashi la zo bo si. Ko sa ma cha. Ko sa ma cha ta ta. Hoi, ko sa hoi. Ai, ti ro nührü kha mücha. Tha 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 ro. Hoi, hoi, hoi. Hoi, ya hoi. Hoi. Hoi, ai, li mo le mücha. Hoi. Ta cho, ta cho, cho.